El sonido del silencio. Entre la ropa tendida de una azotea abandonada. Bienvenida, bienvenido. Esto es el canal más aburrido del mundo. Un rincón donde el tiempo ha decidido tomar asiento. Un espacio donde las prisas se disuelven como azúcar en agua tibia. Y solo permanece la respiración lenta de las cosas que existen sin pedir permiso. Objetos y prendas que habitan su propia eternidad silenciosa. Testigos mudos de días que se suceden unos a otros con monotonía celestial. Hoy ascendemos juntos hasta la azotea. Ese territorio suspendido entre el cielo y la ciudad. Un limbo de cemento desgastado y cielos abiertos donde la ropa tendida se mece con indiferencia sagrada. Aquí no encontraremos historias épicas, ni dramas humanos. Solo el susurro de las sábanas al viento. El goteo paciente del agua escurriendo de una camisa olvidada en un cubo de plástico azul. El crujido leve de una pinza de madera aferrada a su cordel como un alma a su destino. Observaremos juntos, sin prisa alguna, los rituales cotidianos de estas telas que han conocido el sol abrasador y la lluvia fría, que han sido moldeadas por manos anónimas que las colgaron en una mañana cualquiera, y luego se olvidaron de regresar por ellas. Dejemos que la mirada se pose suavemente sobre los detalles mínimos. Aprendamos a ver lo que siempre ha estado ahí, pero nunca miramos de verdad. La curva modesta de un calcetín colgando de un tendedero de alambre. La sombra alargada que proyecta una camiseta cuando el sol de la tarde la atraviesa. El modo en que la luz acaricia una toalla arrugada que lleva días esperando ser recogida. Esta es una crónica de lo invisible, de lo que permanece aquí suspendido entre el cielo gris y el cemento áspero, esperando nada, anhelando menos aún. Un relato para abandonar el pensamiento, para respirar hondo y recordar que la belleza a veces se esconde en lo más común. En lo que hemos visto 1000 veces sin realmente ver. Así que acomódate donde estés. Cierra los ojos si así lo deseas. Y déjate llevar por el murmullo de estas prendas que tienen tanto que contar. Aunque sus historias no sean urgentes. Aunque al mundo no le importen. Estás justo donde debes estar, en el lugar exacto donde el tiempo se detiene, y solo existe el susurro del viento entre la ropa tendida. Imaginemos ahora ese cubo de plástico azul, ese recipiente de bordes imperfectos que alguien dejó al pie del tendedero. Quizás con la intención de volver en unos minutos. Pero esos minutos se convirtieron en horas. Y esas horas en días. Y ahora el cubo permanece ahí. Como un pequeño océano estancado en medio del cemento. En su interior. Una camisa de algodón claro se ahoga lentamente, sumergida en agua que ya perdió su transparencia. Agua que se volvió turbia y pesada, cargada de restos de jabón y polvo.
La tela se ha transformado con el tiempo. Ya no es la prenda fresca que salió de la lavadora. Ahora es algo más. Algo que pertenece a este lugar intermedio. A este estado de espera indefinida. Observemos cómo los hilos de algodón se hinchan con el agua. Cómo absorben la humedad hasta sentirse pesados y extraños. Como el cuello de la camisa flota ligeramente. Como si intentara respirar por última vez. Y las mangas. Esas largas extensiones de tela. Se enredan entre sí en un abrazo desesperado. Como si tuvieran frío en este baño eterno. La superficie del agua en el cubo es un mundo en miniatura. Allí flotan partículas de polvo, pequeñas burbujas de aire atrapadas. Y a veces, cuando el viento sopla con suficiente fuerza, se forman ondas diminutas que recorren la superficie, como suspiros líquidos. El plástico azul del cubo también tiene su historia. En su base se acumula una capa de tierra seca, restos de otras veces, de otros lavados, de otros olvidos, y en un costado, una grieta casi invisible permite que el agua escape gota a gota. Muy lentamente, tan lentamente que apenas se nota, pero si observamos con paciencia, veremos como cada ciertos segundos, una gota se forma en el borde de la grieta, crece durante un instante y finalmente cae al cemento, donde deja una mancha oscura que pronto se seca. Este goteo es el reloj de este lugar, la medida del tiempo que aquí transcurre, un tiempo que no tiene prisa, que no tiene horarios que cumplir. Cada gota es un latido, un recordatorio de que las cosas cambian. Aunque sea de formas casi imperceptibles. Mientras tanto, la camisa sigue ahí, sumergida en su destino accidental, esperando que alguien la rescate, o quizás, esperando simplemente desintegrarse en paz. Convertirse en parte del agua, en parte del plástico, en parte del viento que seca todas las cosas. Y junto a ese cubo olvidado, se encuentra la lavadora, aquel artefacto blanco que en otro tiempo fue moderno, pero que ahora muestra las huellas de los años en su superficie. Pequeñas abolladuras, arañazos superficiales, y ese óxido que comienza a asomar en las esquinas inferiores, como una enfermedad silenciosa que avanza sin prisa. Su puerta redonda permanece entreabierta, como si alguien hubiera interrumpido el ciclo final, y en su interior oscuro, aún se puede ver la silueta de una sabana enrollada sobre sí misma, húmeda todavía, esperando un centrifugado que nunca llegó. La sábana es de color blanco gastado,
de ese blanco que ha perdido su brillo original tras incontables lavados, y que ahora muestra un tono apagado, casi grisáceo en los pliegues más profundos. Si nos acercamos lo suficiente, podemos distinguir las texturas de la tela, los hilos que se entrelazan formando patrones geométricos simples, algunos de ellos ligeramente desgastados, como caminos recorridos demasiadas veces. El agua que aún escurre de la sábana cae gota a gota sobre el tambor metálico de la lavadora, produciendo un sonido metálico y sordo. Un sonido que se repite con intervalos irregulares, como un corazón cansado que late sin entusiasmo. Cada gota, al impactar contra la superficie cóncava, se expande en una pequeña mancha de humedad, que se une con las anteriores formando un mapa de mojados y secos. Un territorio efímero que cambia constantemente, pero que nadie observa. En el borde de la puerta, una etiqueta descolorida todavía mantiene algunas letras visibles, restos de instrucciones de uso que ya nadie lee. Y en la parte superior, los botones de control permanecen en silencio, sus símbolos borrados por el roce de dedos ajenos. Ahora son solo círculos de plástico opaco, sin función aparente, testigos mudos de rutinas abandonadas. Si ponemos atención, podemos oler ese aroma particular que emana del interior. Una mezcla de jabón líquido, humedad estancada y algo más. Algo que solo existe en las lavadoras viejas. Un olor a tiempo detenido, a procesos interrumpidos, a promesas de limpieza incumplidas. Alrededor de la base de la máquina, pequeñas hierbas silvestres han encontrado su camino. Brotes verdes que surgen entre las grietas del cemento, buscando la luz del sol y la humedad accidental que les ofrece la lavadora. Son plantas pequeñas y resistentes, con hojas delgadas y tallos frágiles, que sobreviven contra toda lógica en este entorno hostil. Cada cierto tiempo, una brisa ligera mueve suavemente estas hierbas, haciéndolas danzar en un ballet minimalista. Un espectáculo para nadie. Mientras, en el interior de la máquina, la sábana continúa su lento proceso de secado involuntario. Gota a gota, minuto a minuto, hora tras hora, hasta que algún día, quizás, alguien recuerde que quedó allí, o quizás no. Quizás su destino sea permanecer ahí, transformándose lentamente en otra cosa. En un fósil moderno, en un testimonio textil del olvido. Mientras tanto, en el tendedero principal, aquel que cruza de punta a punta la azotea, sostenido por dos postes de metal que muestran las heridas del óxido,
La ropa recién lavada se mece con una elegancia indiferente, como si supiera que su limpieza es temporal, que pronto volverá a ensuciarse, a mancharse con los días, con la vida misma. Observemos las camisetas, esas prendas cotidianas que visten cuerpos anónimos, colgadas por las costuras de los hombros, con las mangas caídas, como brazos exhaustos después de una larga jornada. Cada una tiene su propio carácter, su propia historia de uso y desgaste. Algunas conservan los colores vivos, recién compradas. Aún no han sido domesticadas por los repetidos lavados. Otras, en cambio, muestran ese descolorimiento que llega con los años, ese desvanecerse gradual de las fibras, como recuerdos que se difuminan con el tiempo. Los pantalones cuelgan pesados, especialmente los vaqueros, esas telas gruesas que retienen el agua como esponjas melancólicas, goteando lentamente sobre el cemento, dibujando pequeños riachuelos efímeros que se evaporan antes de llegar a ninguna parte. Las perneras se hinchan con el viento, se inflan como velas de barcos imaginarios, navegando en un mar de aire quieto, y luego se desinflan, caen, vuelven a ser simplemente tela mojada, esperando que el sol haga su trabajo. Las sábanas, esas grandes extensiones de algodón, forman tiendas de campaña improvisadas entre los cordeles, creando refugios momentáneos para la luz, para las sombras, para los recuerdos de noches de sueño y descanso. Cuando el viento las agita, parecen fantasmas blancos danzando un vals silencioso, un ballet aéreo que solo las palomas observan desde las cornisas. Y entre toda esta ropa, las pinzas de madera cumplen su función callada, pequeñas abrazaderas que evitan que el viento se lleve las prendas, que las mande a volar hacia otros lugares. Cada pinza tiene su propia mordida, su propia presión sobre la tela. Algunas dejan marcas apenas visibles, otras aprietan con más fuerza, como si temieran perder lo que sujetan. Con el tiempo, la madera de estas pinzas se resquebraja, se agrieta bajo el sol inclemente, y en esas grietas diminutas se acumula el polvo, pequeñas partículas de ciudad que terminan formando parte de su estructura. Si observamos con detenimiento, veremos cómo algunas pinzas han desarrollado inclinaciones curiosas. Cierto lado siempre hacia el sol, cierto lado siempre a la sombra, como si ellas también tuvieran sus preferencias, sus pequeñas manías. El cordel del tendedero, ese hilo nylon que todo lo sostiene, se balancea con un ritmo constante, un vaivén que parece seguir una música que solo él escucha.
En los puntos donde la ropa más pesada cuelga, el cordel se hunde, formando curvas suaves que desafían la gravedad con elegancia. Y en los espacios vacíos, entre prenda y prenda, el cordel recupera su línea recta, tensa y perfecta, como un horizonte en miniatura. Toda esta escena, todo este conjunto de telas y cordeles, de agua y viento, de luz y sombra, forma un ecosistema completo, un microcosmos con sus propias reglas, sus propios tiempos, sus propias bellezas inadvertidas. Y nosotros, desde nuestra posición de observadores, somos los únicos testigos de este ballet cotidiano, de esta sinfonía de gestos mínimos. Y en ese rincón más apartado de la azotea, donde la sombra de los tanques de agua alcanza a llegar en las tardes, existe una prenda que lleva tanto tiempo colgada que se ha convertido en parte del paisaje. Un vestido antiguo de flores descoloridas que alguna vez fue vibrante, que alguna vez tuvo dueña y ocasiones especiales, pero que ahora es solo un fantasma de tela suspendido en el tiempo. Las flores estampadas en su tejido han perdido sus contornos definidos. Los pétalos se confunden ahora con los tallos. Los verdes se han fundido con los rosas, creando nuevas tonalidades que nadie diseñó. Tonalidades que solo el sol y la intemperie pueden crear. La tela, que en otro tiempo fue suave al tacto, se ha vuelto áspera y quebradiza, como papel antiguo que podría romperse con un soplo demasiado fuerte. En el dobladillo, pequeños agujeros forman constelaciones de deterioro, microscópicos accidentes causados por insectos, por el viento, por el simple paso de los días. Cada agujero cuenta una historia de resistencia, de supervivencia en este lugar abierto a todos los elementos. Las mangas del vestido cuelgan vacías, pero no inertes, pues el viento las llena de vida fantasmal, haciéndolas mover con una gracia espectral, como si bailaran para una audiencia invisible. En los días de lluvia, el vestido absorbe el agua como una esponja sedienta, hinchándose lentamente, aumentando su peso hasta que las gotas comienzan a escurrir por su superficie, formando pequeños riachuelos que siguen el camino de las flores descoloridas. Luego, con la llegada del sol, comienza el lento proceso de secado, un proceso que puede durar días enteros, durante el cual la tela se contrae ligeramente, adquiriendo nuevas arrugas, nuevos pliegues que contarán la historia de esta última lluvia. Los hilos sueltos en los costados se mecen con delicadeza. Pequeñas hebras que han escapado del tejido principal y que ahora viven su propia existencia independiente. Algunas miden apenas centímetros,
Otras se extienden como raíces aéreas buscando algo a que aferrarse. En las mañanas de niebla, minúsculas gotas de rocío se forman sobre estas hebras sueltas, creando collares de perlas líquidas que brillan con la primera luz, pero que desaparecen antes de que ningún humano suba a la azotea a observarlos. El vestido ha sido testigo de incontables amaneceres y atardeceres, de cielos despejados y tormentas violentas, de lunas llenas y noches sin estrellas. Ha visto cómo las estaciones se suceden unas a otras, como el verano quema y el invierno humedece, como la primavera trae polen y el otoño se lleva las hojas de los árboles lejanos. En su superficie se han acumulado capas de polvo fino, partículas de contaminación urbana, restos de vida que la ciudad exhala constantemente. Estas capas le dan un tono grisáceo uniforme, un velo que cubre las flores como si el tiempo mismo las hubiera difuminado. En los pliegues de la cintura, pequeñas arañas han construido sus telarañas, estructuras geométricas perfectas que brillan con el rocío matutino y que vibran ligeramente con el movimiento del viento. Estas telarañas son efímeras, pues cada lluvia fuerte las destruye. Pero las arañas siempre regresan, siempre reconstruyen, como si supieran que este vestido abandonado es un lugar propicio para la caza, para la vida. Los botones del vestido, 3 en total, mantienen su forma aunque han perdido el brillo. Hechos de plástico nacarado, ahora muestran un color amarillento, y en sus bordes presentan pequeñas grietas casi imperceptibles, por donde la humedad se filtra hacia adentro. El hilo que lo sujeta se ha debilitado con los años, y uno de ellos, el de más abajo, pende de solo 2 hebras, balanceándose peligrosamente cada vez que el viento sopla con fuerza, como si en cualquier momento pudiera desprenderse y rodar por el suelo de cemento, hasta perderse en alguna grieta oscura. La etiqueta interior, esa pequeña marca de origen, aún se intuye bajo el cuello, aunque las letras se han borrado completamente. Solo queda la forma rectangular de la tela, ligeramente más clara que el resto del vestido, protegida como un secreto que ya nadie podrá descifrar. El vestido no tiene prisa. No tiene destino, no tiene propósito alguno más que existir, que colgar y esperar, que transformarse lentamente bajo los elementos, hasta que un día, quizás, deje de ser vestido y se convierta en otra cosa, en polvo, en memoria, en parte del aire que respiramos, y junto a ese vestido abandonado, colgando de una esquina menos visible del tendedero, se encuentra un par de calcetines, pero no un par cualquiera,
sino dos calcetines que no pertenecen el uno al otro. Dos entidades separadas por el destino, unidos tan solo por la casualidad de haber sido colgados juntos. El primero es de color azul oscuro, o al menos eso fue en algún momento, porque ahora su color se ha desvanecido a un tono indefinido, entre gris y azul pálido, como el cielo justo antes del amanecer. En su talón, un pequeño agujero comienza a formarse, una apertura minúscula por donde asoma un hilo blanco, como una raíz buscando la luz. El tejido alrededor de este agujero se ha debilitado. Las fibras se han estirado y desgastado por el roce constante con algún zapato, con algún pie que ya no está aquí. La superficie del calcetín está cubierta de pequeñas bolitas de fieltro, esas que se forman con el uso y los lavados repetidos, y que dan a la tela una textura similar a la de una oruga, áspera y suave al mismo tiempo. El segundo calcetín es de un material diferente, más delgado, más elástico, de color negro pero desteñido a un marrón triste. En su tobillo aún se puede leer, aunque con dificultad, la etiqueta de la marca, un nombre casi borrado por el tiempo y el agua. Las letras son como fantasmas en la tela, rastros de una identidad perdida. Este calcetín tiene una peculiaridad, una mancha de algún líquido que nunca salió completamente. Quizás aceite, quizás café. Una sombra circular que se extiende desde la punta hasta el empeine, como un recuerdo imborrable de algún accidente cotidiano. Ambos calcetines cuelgan juntos pero separados. Sus superficies nunca se tocan realmente. Solo se mecen en paralelo, como dos extraños compartiendo un viaje en autobús, cada uno ensimismado en su propia existencia, en sus propias memorias de pies y zapatos, de carreras matutinas y tardes cansadas. El viento los mueve con suavidad, haciéndolos girar lentamente sobre las pinzas que los sujetan, creando un baile lento y sincronizado, pero sin contacto, sin conexión. En los días de mucho viento, sus movimientos se vuelven más bruscos, más erráticos, como si intentaran escapar, liberarse de las pinzas que los mantienen prisioneros, pero siempre vuelven a la calma, al balanceo monótono que los caracteriza. La lluvia los empapa por igual, haciendo que la tela se oscurezca y se vuelva pesada, goteando agua sucia que cae al cemento en patrones irregulares. Cuando el sol vuelve, el proceso de secado es diferente para cada uno. El calcetín azul, más grueso, retiene la humedad por más tiempo, mientras que el negro, más delgado, se seca con relativa rapidez.
creando un contraste temporal entre ellos. Uno aún mojado y pesado, el otro casi seco y ligero, pero eventualmente ambos alcanzan el mismo estado, la misma sequedad áspera, la misma ligereza que el viento puede mover con facilidad. En sus superficies, pequeñas partículas de polvo se depositan día tras día, capas infinitesimales de la ciudad que se acumulan, transformando lentamente su textura, su color, su esencia. Son testigos mudos del paso del tiempo, de la contaminación, de las estaciones, y aunque no son conscientes, registran cada cambio en sus fibras, en cada hilo que se desgasta, en cada mota de polvo que se adhiere. Las pinzas que lo sostienen son de plástico viejo, de ese plástico que se vuelve quebradizo con el tiempo y que amenaza con romperse en cualquier momento. Pero aún resisten, aún cumplen su función, aferrándose a estos dos calcetines como si su vida dependiera de ello, como si supieran que sin ellas, estas dos prendas saldrían volando hacia el olvido, perdiéndose para siempre en las calles de abajo. Y así permanecen, día tras día, noche tras noche, balanceándose suavemente, esperando un destino que probablemente nunca llegue. Un destino que quizás ya esté aquí, en esta azotea, en este tendedero, en este balanceo eterno, sobre la barandilla de cemento que bordea el perímetro de la azotea, donde la pintura blanca se descascara en láminas finas como uñas. Yace una toalla olvidada, enrollada sobre sí misma como una serpiente dormida. Una toalla de playa que recuerda vagamente el azul del mar, pero que ahora muestra el desgaste de haber sido dejada atrás, de haber sido expuesta a elementos para los que nunca fue diseñada. Su superficie de felpa, antes suave y esponjosa, se ha aplanado y endurecido por el sol implacable, por las lluvias que la han empapado y secado incontables veces, por las noches de rocío que han dejado sus rastros de humedad. Si la observamos con atención, podemos ver cómo los hilos que forman el tejido se han desalineado, como algunos se han enredado formando nudos pequeños e irregulares, mientras que otros se han estirado hasta casi romperse, creando áreas de distinta densidad. Un mapa topográfico de uso y abandono. En uno de sus extremos, una mancha de óxido se extiende como una constelación desconocida, probablemente transferida desde la barandilla metálica en algún día de lluvia, cuando el hierro mojado traspasó su esencia a la tela. Esta mancha tiene tonos que varían del naranja oscuro al amarillo pálido, y sus bordes son difusos, como si aún estuviera expandiéndose lentamente,
consumiendo la toalla milímetro a milímetro, a un ritmo tan lento que resulta imperceptible para el ojo humano, pero inexorable nandelés. Los bordes de la toalla, donde alguna vez hubo un ribete cuidadosamente cosido, ahora muestran los estragos del tiempo y los elementos. Los hilos de la costura se han deshecho en sections, dejando que el material interior se desprenda en pequeñas hebras, como algodón de azúcar expuesto a la humedad. Estas hebras se mueven con el viento, ondulando suavemente como pelos de agua en una corriente tranquila, y en los días particularmente ventosos, algunas de estas hebras se desprenden por completo, elevándose brevemente en el aire antes de perderse en la inmensidad de la ciudad. Fragmentos de la toalla viajando hacia destinos desconocidos. La toalla ha desarrollado su propio ecosistema de pequeñas formas de vida, en los pliegues más profundos de su enrollamiento, donde la humedad persiste por más tiempo después de la lluvia. Pequeños hongos casi invisibles han echado raíces, formando colonias microscópicas que florecen y perecen con los ciclos de humedad y sequía. Estos hongos no son dañinos. No representan ningún peligro. Son simplemente otra capa de existencia que se abre paso en este mundo textil. Las arañas también han encontrado refugio aquí, tejiendo sus telas entre los pliegues de la toalla, utilizando la estructura enrollada como un marco natural para sus construcciones sedosas. Estas telarañas son increíblemente resistentes, capaces de soportar vientos que harían volar objetos más grandes. Y cada mañana se adornan con gotas de rocío que brillan como diamantes bajo el sol naciente, creando un espectáculo de belleza efímera que nadie presencia. El peso de la toalla varía dramáticamente dependiendo de las condiciones climáticas. En los días secos, es ligera como una pluma. Casi podría volarse con una brisa fuerte. Pero después de la lluvia, se vuelve pesada y densa, como si hubiera recuperado por un momento el peso de todos los océanos que alguna vez evocó. Este cambio de peso afecta su forma, haciendo que se asiente de manera diferente sobre la barandilla, que se enrolle un poco más sobre sí misma, que se contraiga como un organismo vivo respondiendo a su environment. El color de la toalla undergo una transformación radical. Lo que una vez fue un azul vibrante ahora es una sombra pálida de sí mismo. Un color que no tiene nombre, que existe somewhere entre el gris del cielo urbano y el azul desvanecido de la memoria. En algunas áreas, especialmente donde la exposición al sol ha sido más directa, el color se ha desteñido casi por completo, revelando el blanco fantasmal de las fibras subyacentes, como huesos expuestos al sol. La toalla ha sido testigo de las mismas estaciones que el vestido, de los mismos cielos, de las mismas lluvias.
pero su experiencia ha sido diferente, más íntima, más terrenal, porque yace en contacto directo con el cemento, sintiendo el frío de la noche a través de la piedra, el calor del día absorbido y radiado lentamente, la textura áspera de la pintura descascarada. Es un existence grounded, anclada, a diferencia del vestido que vuela libre. Y sin embargo, comparten la misma soledad, el mismo abandono, la misma transformación silenciosa bajo la indiferencia del cielo, bajando de la barandilla, en el suelo de cemento agrietado que forma el piso de la azotea. Yace una camiseta que nunca llegó al tendedero. Una camiseta de algodón simple que cayó de la canasta de ropa limpia. O quizás fue arrastrada por el viento desde donde estaba tendida. Y ahora descansa en este lugar olvidado, alejada de las demás prendas, como una isla en un mar gris. Su posición es peculiar, semi-enrollada sobre sí misma, con una manga extendida hacia el norte y la otra doblada bajo el torso de la prenda, como si hubiera caído mientras intentaba gatear hacia la sombra. El diseño de la camiseta, que alguna vez mostró una estampa colorida, ahora es apenas un fantasma de lo que fue. Los colores se han desvanecido hasta volverse casi monocromáticos. Y la figura que representaban, quizás un logo, quizás un dibujo animado, se ha convertido en una mancha abstracta, en un conjunto de formas que ya no significan nada, pero que aún conservan una belleza accidental, una estética del deterioro. La tela ha absorbido la esencia del cemento, tomando su color grisáceo en las áreas que están en contacto directo con el suelo. Estas áreas forman patrones nebulosos, como nubes en un cielo textil, que se mezclan con el diseño original creando algo nuevo, algo que nunca fue intencionado, pero que existe con la misma validez que cualquier obra de arte. En los bordes de la camiseta, pequeñas fibras se han enredado con minúsculas piedras del cemento, creando una conexión física entre la prenda y el lugar que habita, como si la azotea estuviera reclamándola lentamente, incorporándola a su superficie, a su ecosistema. Las costuras laterales comienzan a mostrar signos de fatiga, pequeños puntos donde los hilos se han desgastado o roto, permitiendo que la tela se separe levemente, creando ventanas hacia el interior de la prenda, hacia el reverso que nunca vemos cuando la camiseta es usada. Este reverso, ahora expuesto en sections, muestra una textura diferente, más áspera, más vulnerable, como la piel bajo una costra. La etiqueta del cuello, hecha de un material sintético, ha resistido mejor el paso del tiempo.
aunque sus bordes se han enrollado sobre sí mismos, formando pequeños cilindros que irritarían la nuca de cualquiera que se la pusiera. Las letras de la etiqueta, aunque borrosas, aún pueden leerse si uno se acerca lo suficiente, revelando el lugar de fabricación, las instrucciones de lavado, la composición del material, toda una historia de producción y consumo que terminó aquí, en este suelo de azotea. Las mangas de la camiseta han acumulado una fina capa de polvo y suciedad, especialmente en sus puntas, donde el material se ha oscurecido hasta volverse casi negro en algunos puntos. Este oscurecimiento no es uniforme, sino que forma patrones abstractos, como mapas de continentes desconocidos, o constelaciones de una galaxia lejana. Cuando llueve, la camiseta absorbe el agua rápidamente, transformándose de una prenda ligera y seca en una masa pesada y húmeda, que se adhiere al cemento como una segunda piel. En este estado, su color se intensifica momentáneamente, recordando brevemente la vitalidad que alguna vez tuvo. Pero es un espejismo, una ilusión que se desvanece tan pronto como el sol comienza a secarla. Durante el proceso de secado, la camiseta pasa por múltiples transformaciones, contrayéndose levemente, arrugándose en nuevas formas, adquiriendo pliegues que no tenía antes. Cada ciclo de mojado y secado la cambia irreversiblemente, la acerca un paso más a su desintegración final. Los insectos han descubierto este refugio textil. Pequeñas hormigas recorren su superficie en busca de comida o refugio, tejiendo caminos entre las fibras como exploradores en un territorio desconocido. Algunas arañas han construido sus telas entre la camiseta y el suelo, utilizando el espacio creado por las arrugas como soporte estructural. Estas telas son horizontales, diferentes a las verticales que tejen entre los tendederos, y capturan diferentes tipos de presas, principalmente insectos que caminan por el suelo. La posición de la camiseta en el suelo la hace vulnerable al viento, que en los días tormentosos la arrastra unos centímetros, haciéndola cambiar ligeramente de orientación, como la aguja de una brújula buscando el norte, pero nunca llega demasiado lejos. Siempre queda atrapada en esta área de la azotea, como si una fuerza invisible la mantuviera anclada a este lugar. Con el tiempo, la camiseta se ha convertido en parte del paisaje, en un elemento más de la azotea, tan permanente como el cemento o los tanques de agua, pero al mismo tiempo tan temporal como todo lo expuesto a los elementos. Su destino es desaparecer, lentamente, imperceptiblemente, hasta que un día no quede nada de ella. Solo el recuerdo de su existencia en la memoria de la azotea,
Y entre toda esta ropa tendida, los cordeles del tendedero se extienden como venas sobre la piel de la azotea, líneas tensas que conectan un extremo con otro, creando una red de soporte para las prendas que cuelgan de ellos. Estos cordeles, hechos de nylon resistente pero no indestructible, han sido afectados por el tiempo y los elementos, pero aún cumplen su función con una dignidad silenciosa. Su superficie, que alguna vez fue lisa y brillante, ahora muestra un aspecto opaco y áspero, como si hubiera absorbido la fatiga de tantas prendas colgadas, de tantos días de sol y lluvia, de tantas noches de rocío. En algunos puntos, el nylon se ha desgastado hasta mostrar las fibras internas, pequeños hilos blancos que sobresalen como nervios expuestos y que vibran con el viento, transmitiendo una energía mínima pero constante a lo largo de toda la línea. Estos puntos débiles son vulnerables y podrían romperse en cualquier momento, pero por ahora resisten, sosteniendo el peso de la ropa con una tenacidad que merece admiración. Los cordeles no están perfectamente tensos, ni completamente flojos, sino que tienen una elasticidad cansada, que se adapta al peso de cada prenda, creando curvas suaves y pendientes leves que siguen una física práctica, no matemática, en las áreas donde cuelgan prendas pesadas, como pantalones mojados o manteles grandes. Los cordeles se hunden formando valles profundos, mientras que en las sections vacías se elevan ligeramente, como puentes entre dos mundos textiles. Estas variaciones en la tensión crean un paisaje dinámico que cambia con el viento, con la lluvia, con la simple adición o remoción de una prenda. Pero estos cambios son lentos, graduales, casi imperceptibles para el ojo humano, solo evidentes si uno observa durante horas, días, semanas. Los postes que sostienen los cordeles son de metal y muestran los signos del óxido como medallas de veteranía. El óxido se extiende desde la base, donde el metal entra en contacto con el cemento húmedo, hacia arriba, formando manchas de color naranja, marrón y negro que se mezclan con el gris original, creando una paleta de colores tristes pero hermosos. En los días de lluvia, el óxido se activa y pequeñas gotas de agua teñida de naranja caen al suelo, dejando marcas efímeras que pronto son lavadas por la misma lluvia, pero que se repiten una y otra vez, como un ritual de corrosión. Las sombras que proyectan los cordeles y las prendas cambian con el movimiento del sol, creando un ballet de luces y oscuridades que se desplaza por la azotea. Por la mañana, las sombras son alargadas y delgadas,
como dedos que acarician el cemento, mientras que al mediodía se vuelven cortas y densas, pozos de oscuridad bajo cada prenda, y por la tarde se estiran again, pero en dirección opuesta, como si intentaran escapar de la llegada de la noche. Estas sombras no son meras ausencias de luz, sino entidades con vida propia, que interactúan con la textura del cemento, con las grietas, con las hierbas que crecen en las esquinas, creando composiciones visuales que nunca se repiten exactamente. El viento es el actor invisible que da vida a todo este escenario. Mueve las prendas, hace vibrar los cordeles, arrastra polvo y hojas secas, y susurra entre las telas como un narrador omnipresente. Su fuerza varía a lo largo del día y de las estaciones, desde brisas leves que apenas mueven un hilo suelto, hasta vendavales que sacuden toda la estructura y amenazan con llevarse todo por delante. Pero siempre, después de cada tormenta, la calma regresa, y todo vuelve a su estado de reposo relativo, como si nada hubiera pasado, aunque algo siempre cambia. Siempre se pierde una pinza, se desprende un botón, se rasga una costura. El sonido del viento entre la ropa es una sinfonía de fricciones y balanceos. El crujido leve de un cordel que se estira, el golpe suave de una camisa contra un pantalón, el aleteo de una sábana que intenta volar. Todos estos sonidos se mezclan con los ruidos de la ciudad que llegan desde abajo, creando una banda sonora ambigua que tanto puede relajar como inquietar, dependiendo del estado de ánimo del oyente. Pero aquí, en la azotea, no hay oyentes, solo participantes involuntarios. La temperatura también juega un papel crucial. En los días calurosos, el nylon de los cordeles se expande levemente, aumentando su elasticidad, mientras que en las noches frías se contrae, tensándose aún más. Estos cambios térmicos son minúsculos, pero constantes, y contribuyen al desgaste general de los materiales. Las pinzas de madera y plástico que sujetan las prendas son soldados en esta batalla contra la gravedad y el viento, cada una con su propia personalidad. Algunas pinzas de madera se han hinchado con la humedad, haciendo que sea más difícil abrirlas y cerrarlas, pero también más resistentes, mientras que las de plástico se han vuelto quebradizas y amenazan con romperse al menor esfuerzo. Las pinzas de madera tienen un olor característico, un aroma a bosque lluvioso que persiste a pesar de los años y que se libera cuando llueve, mientras que las de plástico han perdido cualquier olor que pudieran tener y ahora huelen a nada o a todo lo que las rodea.
Cada pinza deja una marca en la tela que sujeta. Una pequeña arruga o un pliegue que a veces desaparece con el planchado. Y a veces se queda para siempre. Como una cicatriz de su tiempo en el tendedero. Estas marcas son testimonios mudos de la función de las pinzas, de su tenacidad, de su presencia constante. El conjunto de todos estos elementos, cordeles, postes, prendas, pinzas, viento, sol, lluvia, forma un sistema complejo y autorregulado. Un ecosistema en miniatura que existe para sí mismo, sin necesidad de espectadores, sin propósito aparente más que existir. Y en esta existencia, en esta persistencia silenciosa, radica una belleza profunda y tranquilizadora. Una belleza que nos recuerda que las cosas pueden simplemente ser, sin tener que ser útiles, sin tener que significar algo, sin tener que importar. Y en ese rincón más húmedo y olvidado de la azotea, donde el agua de la lluvia se acumula en charcos que nunca se secan completamente, se encuentra un cubo de plástico azul que ha sido testigo de múltiples olvidos. Un cubo que alguna vez fue nuevo y brillante, pero que ahora muestra las cicatrices de su abandono. En su interior, el agua de lluvia se ha estancado, mezclándose con el polvo, las hojas secas y los pequeños insectos que han caído en su trampa líquida. Esta agua ya no es transparente, sino que ha adquirido un tono verdoso y opaco, como si hubiera desarrollado su propia vida interior, su propio ecosistema microscópico. En la superficie del agua, una película delgada de polvo y aceite flota inmóvil, interrumpida solo por las ocasionales gotas de lluvia que caen desde arriba, creando círculos concéntricos que se expanden y desaparecen, como respiraciones líquidas. En el fondo del cubo se ha formado una capa de sedimentos, compuesta de partículas de tierra, fibras textiles desprendidas y otros restos indefinidos. Esta capa es blanda y fangosa, y si alguien la perturbara, liberaría un olor a humedad y descomposición. Un olor que habla de cosas que han estado quietas por demasiado tiempo, sumergida en esta agua. Se encuentra una camiseta de algodón, pero ya no se parece a lo que alguna vez fue. Su color original se ha desvanecido por completo, reemplazado por un tono marrón verdoso que se mezcla con el agua. La tela se ha vuelto pesada y frágil, y se deshace lentamente, liberando fibras que flotan en el agua como cabellos de algas. Estas fibras se enredan entre sí, formando nudos y madejas que giran lentamente con las corrientes mínimas del agua. Las costuras de la camiseta se han debilitado,
y en algunos lugares ya se han separado por completo, dejando que la prenda se abra como una flor acuática decadente. Las mangas flotan extendidas, pero sin la gracia que tendrían en el agua limpia, sino con una pesadez lúgubre, como brazos cansados de nadar sin dirección. El cuello de la camiseta se ha deformado, perdiendo su forma circular para convertirse en una abertura ovalada irregular, a través de la cual el agua entra y sale con cada movimiento, como si la prenda respirara de manera agonizante. En los bordes de la camiseta, donde el tejido está más expuesto, pequeños hongos han comenzado a crecer, formando manchas blancas y verdes que se extienden lentamente, consumiendo la tela como un cáncer silencioso. Estos hongos son suaves al tacto, pero frágiles, y se desintegran con facilidad si se tocan, liberando esporas que se mezclan con el agua, enriqueciendo aún más el caldo de cultivo. El agua misma ha cambiado su composición con el tiempo. Ha dejado de ser simplemente agua de lluvia, para convertirse en una solución compleja de minerales, materia orgánica en descomposición, y microorganismos que prosperan en la oscuridad del cubo. Si uno pudiera observar bajo un microscopio, vería un mundo bullicioso de bacterias, algas y protozoos que se alimentan de las fibras de algodón, transformando la camiseta en energía para su propia existencia. Este proceso de descomposición es lento, pero constante, y no tiene prisa. Sabe que eventualmente todo será consumido, todo será transformado. El cubo de plástico también sufre las consecuencias de su abandono. La exposición al sol ha hecho que el plástico se vuelva quebradizo, perdiendo su flexibilidad original. En algunos lugares, pequeñas grietas se han formado, permitiendo que el agua se filtre lentamente, creando pequeños charcos alrededor del cubo que luego se evaporan, dejando residuos blanquecinos de minerales disueltos. El color azul del plástico se ha desvanecido de manera desigual, siendo más intenso en las áreas protegidas por la sombra, y casi blanco en las partes expuestas al sol. Esto crea un efecto de degradado que nadie aprecia, pero que existe con una belleza accidental. El asa del cubo, hecha del mismo plástico, se ha vuelto frágil y amenaza con romperse si alguien intentara levantar el cubo. Pero nadie lo hará. Así que permanece en su lugar, un arco tenso sobre el contenido, como un puente a ninguna parte. Alrededor del cubo, la vida sigue su curso. Hormigas beben del agua que se filtra. Arañas tejen telas entre el cubo y la pared. Y pequeñas plantas encuentran suficiente humedad para germinar en las grietas del cemento. Estas plantas son tenaces.
pero efímeras, pues pronto agotan los escasos nutrientes y se secan, solo para ser reemplazadas por otras en un ciclo sin fin. El cubo y su contenido son un microcosmos de decadencia y renovación, donde la muerte de una cosa alimenta la vida de otra, donde el olvido permite nuevas formas de existencia. Todo esto ocurre sin testigos, sin atención, sin importancia aparente, pero es tan real y vital como cualquier drama humano, solo que a una escala diferente, a un ritmo más lento. En el gran esquema de las cosas, este cubo de agua estancada y camiseta descomponiéndose es insignificante, pero en su insignificancia radica su profunda verdad, su derecho a existir sin propósito, sin utilidad, sin significado, simplemente siendo, transformándose, hasta que un día el plástico se fracture por completo, el agua se evapore o escape, y la camiseta se reintegre a la tierra. Pero por ahora, aquí está, en este momento eterno, gota a gota, fibra a fibra, latido a latido. Y así, lentamente, nuestra mirada se aleja de esta azotea, dejando atrás las prendas que cuelgan inmóviles, los charcos que reflejan nubes pasajeras, y el silencio que todo lo envuelve. Cada elemento encuentra su lugar en este mosaico de olvido, tejiendo una calma profunda que se extiende más allá del tiempo. Las telas, ahora quietas, guardan en sus fibras el eco de cada sol, de cada lluvia, de cada susurro del viento, transformándose en custodias de una paz que no necesita testigos. El aire se serena, llevándose consigo las últimas vibraciones, mientras la luz del atardecer pinta todo de tonos dorados y morados, suaves, como una caricia final, en este rincón del mundo, donde nada parece suceder. Todo está completo, todo es suficiente. Las cosas existen en su estado más puro, sin prisa, sin demanda, y en esa simpleza, en esa entrega, encontramos un refugio, un recordatorio de que a veces el descanso más profundo llega cuando dejamos de buscar, cuando permitimos que el mundo sea tal como es, en toda su belleza intrascendente. Que este susurro de lo cotidiano te acompañe ahora, suave, como una manta de algodón sobre la piel, como el arrullo de la brisa entre los cordeles, llevándote hacia un sueño tranquilo, profundo, reparador, donde el tiempo se disuelve y solo queda la paz, latente, eterna,
como la ropa tendida en la azotea. ¿Qué espera? Simplemente espera. Sin ansiedad. Sin preguntas. Abrazando el presente infinito. Descansa ahora. Descansa profundamente. En este abrazo de silencio. En este regazo de lo insignificante. Donde todo está bien. Todo está completo. Todo es. Y eso es suficiente. Más que suficiente.